Jingkah pha. Tuni la, tu jingkah hi mi na tam val uvin kati ja thim in. Tulai hi Christian ho jong hi Sunday Christian akitam in. Christian hi jat jat kium e, morning Christian, ahilou le seasonal Christian, na ja kha lou ngan kan sei ding. Hoiche toh chun na kitu am? Sunday morning Christian, nilhah lang kai lou. Jingkah sese thupi tah gel ho hi morning Christian. Evening Christian hi kit lou um ai. Kon khat houbung a chu che a le, jingkah langa koimacha thou jou lou ahi jeh chun nilhah lang le mi adim seh in. Hiche khu Sial houbung tia jong kihe ahi. Seasonal Christian, gamsat le gamdap in apoh a, weather akisuh a le hung ji, akisuh lou le hung lou khu ipi kinam tile weather Christian. Bible a umlou ngen e kan sei ho hi, vangam lut lou ding ho. Abana chu occasional Christian. Good Friday, Christmas a ka absent lou pol apha jeng e ti loi. Good Friday ni le khatvei hung kilak jak. Easter Sunday, Good Friday, Christmas, choloi le occasional Christian. Abana emotional Christian um kit e. Ipi ham tile, lasa tama, thusei pa jong te kha khat na kei tabang toh na tam thim a, ngoi deh duh lou a thusei ahi pou le, athanom jeng. Pastor ho laiya statue banga lou hela ding khat in thu asei ahile, in a kinungle jeng um in, chu khu emotional Christian. Tu jingkah in Pathen lungset in ichang uvin. Palm Sunday last year a ana manga. Tuni Palm Sunday lhung jou talouva thina lhanmol lep jong i um ding katahsan in khulen ahitan. Tunia Palm Sunday nahung jauva, next year Palm Sunday lhung jou talou ding, ilah uva jong mi ijat ham khat veng um teitei ding ahin. Kei kahi jong bailam, nang nahi jong bailam. Tu jingkah a hi ikingaito ding ahin. Pakai Pathen phatdan hi geldoh u hitin. Kalungthim a kangaito khat hi. Pathen in jingkah a pat a nilhum chan gei phat eipeh hi. Kipah tah a sapten live joyfully. Kipah tah a man ding ti pa hi. Kahung pen tah pat a hi. Kavel a kanu kipah da hen lang, kapa kipah hi hen lang. Environment problem jat chom chom kakim kavel a bandh um hen lang, strike um hen lang, ipi um jongle. Kipah tah a ka um ding ahi ti pa hi kadel ahi. Pathen jal in kamu ahi. Tu jingkah a ithupi ding pa hi Luke bung 5 chang 1 na pat a chang 11 chan isim ding ahi. Chulai a hin adan thum in kahom khan in outline. Type of peoples God selected. Itobang mi ho ham Pakai in select abol. Rapture ni seh louvin leiya Pakai in deisahna alhen ho hi itobang mi alhen am. Hiche lah a chu kajao am, kajao lou am ti nakihet theina ding. Second part. Dan thum a ka, adan nina chun, the process of selection. Pathen in hitia chu gangtah tah a lhen ahipoi. Phatecha avetna, phatecha ama hin vetsuina le, ahilouleh vettupna, vetchilna neiya abol dan pa chu process of selection aumin. Adan thumna chun outcome of selection. Thil khat chu ilhen ahile, thil khat chu inei ahile, ineipa a kona thil hung sohdoh aumin ahi. Nupa ikichen ahile outcome chu baby ahi. Ne thei ne ding. Kicheng hen lang cha kinei tei le nupa teni chu alunggim teitei ding ahi. A product beihela factory um kiti chu adihlou ahi. Hia chu nupa chu kichen photna, thing chu iphu photna ahile, aga kinei ahin, ana kinei ahin, apah kimu ahi. Chuchu outcome of sowing. Muchi itu ahile chuchu kimu ahi. Hia chu tuna dan thum isei ding ahin. Bible chang aban ban a ivet diu, Bible study ibol diu in jingkah ahin. Na kikim pet uvin, kei jong kasei nom jouse kasei chai ngai in. Ajo teng le na kikim talou diu ahin. Chuin ahitin ahi. Mipin aneh chin thouva Pathen thu angai pet in, aneh chin thouva ati laitan, crowded around him. Mipi hon nasatah a Jesu Christa hi aum kimvel uva, abop lunlun laitah uvin tina ahi. Amu masa ding le, chutin atham kha ding le, anaipen ding akichu laitah u tina ahi. Nalumin in gave le chun aum ding dan namu ding. Tuni Hosanna sap jong chu Jerusalem loupi tah ahung lutna, mihon Jesu amu nom dan pa chu, angaisang dan u, athupisah dan pau chu nalungmin in gave le chun namu ding tan. Chulai tah chun Pathen in lai in point khat imu chu, aneh chin thouva Pakai hi, mipi hin thu angai pen un ama Gennesaret dillen panga ding ahin, hichun aman dillen vaokam a chun kong ni amun, ahivangin ngaman ho chu ana potdoh uva alen u asom u ahi. Hiche lai kah a chun Pakai in point ijat ham khat eipe. Hiche Bible text a kona kavet na ahile, thil loupi tah ijat ham khat kamu ahi. Point khatna chun, people who really seek after Jesus. Jesu Christa thengtah dihtah hin hol a um in. Ahol hol lai hin, chi thum aum nalai in ahi. Khat chun ipi jeh a Jesu nasatah in dalham ati ahile, thil kidang, melchihna kidang tamtah abol ho hi aja uvin, aja jeh u chun amu nom uvin, Jesu Christa hi Messiah mong mong ahi tia tahsan a Jesu mu nom a hin hol group khat aum in ahi. Group nina chun ipi a hol ham atile, John bung 6 lam, alam mun dang dang ivet na le, Jesun changlhah ni le, changlhah pheng nga le nga ni a mi avah vah chu, ipi ham tile changlhah ahom e, neh le chah ahom e ti aja uvin. Choi Kuki ho e che. Changlhah akihom e ti aja phat uvin. NREGS fund ahung tai ti aja phat in. Ato kithing in ahi. Ato aja tultul in ahi. Ato thei pon ahi ti nai chu. La, mu ding le, nehdoh ding aum mai le, available. Natoh ding aum mai le, absent. Hiche Kuki ho topic ahi. Second group. Seeking God because of belly. Gilpi suhdimna dinga Pakai hol. Hiche group hi tam mong mong. Majority pali na cheng ho vang. Second group ma chu napan. Dinam, kituhnam. Athumna chu ipi ham tile, Pakai Jesu Christa hi Amo vet nom tho. Ahi chu mithi akaitho ho, nangong kho jasah, mitcho kho musah uva le, avet nom u. Chule, just spectator group. Mu nom mai mai, Pakai in kanung jui tan, tile chu, chi chi tan, ti ding group mai chu. Amo vet nom tho. Numei jong hi, iji ding hi jong kimo vet nom tho ma chu. I vet nom pa chu kichai nai poi. Iji a pan lou le kan lou, hijeh a ken koima kavet talou tai. Neh lou ding vong gavoh lhah ipi aphatchomna mom ta na. Nungah ho jong, nahoi jong kati ngap chat lou. Ahi chu kipah val ding, ama kipah lheh ding, imacha kalodoh ding jong umlou. Hia chu, hiche group thum ho hin, Pakai an hol ahi. Hallelujah. Hichea chu point khat imu ahi. Verse 1A a chu kimu ahi, chuin mipin aneh chin touva Pathen thu angai pen, aneh chin touva, ti chu Pakai mu nom ho. Sopite, Pathen in mi ham ho select ngai poi. Pathen hol mong mong. Pathen ngai mong mong. Pathen ngaicha mong mong ho hi Pathen in alangpi a select abol ahi. Hallelujah. Abraham hi Pathen ngai ahi. Pathen mu nom ahi. Thirst and hunger for God. Abraham quality khat chu. Apa Terah in Pathen ahou ho angailom pon. Milim ahou ahi. He pa, ken vang Pathen kahou ngalai le, mu thei lou ama eimu. Ken kasem hilou, ama eisem pa. Ken kasuset thei lou, ama eisuset thei, eisem pa te, hiche Pathen chu kahol ahi, apa koma asei. Hallelujah. Hiche lungchang le, hiche ngaidan pa chu Pathen in Abraham lungchang a amu ahi, Pathen thangvah in umhen. Mihem hi Pathen hoilai avet nam atile, alungchang avet ahi. Jeremiah 17 verse 10 ivet nai le, "I, the Lord, search the heart and examine the mind." Kei Pakai in mihem hi alunggel kavet ahipoi, alungchang kavet ahin, exam kabol ahi ti chu. Amen. Hallelujah. Zakai jong Pakai Jesu Christa eina molhun ahipoi. Zakai bola select abol ham? Ahi chu aman atouna sumkong adalhah a, theiba chunga officer khat akar kiti vang chun amu nom val e tina ahi chu. Hallelujah. Mu nom mai mai hilouva, amu nom val. Eiho pa va, hiche val chu um talou. Nahet u le nin seipeh uvo, ken kahet tai. Mu nom val. Ducha val. Malaria kadam a, kahung damdoh jou va, kagilang kel chu table jong kaducha chu. Seipah lou le, uicha lhei jouse jong chu, kahisap le, akihon chai a kamu chu. Chan gei a kaducha tau. Hia chu, Pakai Jesu Christan, hiche mi a select dan chu ahi ne. Hia chu tuni jingkah jong sopite ho, mi konkhat dammo nahung in kataopi ding ahi. Mi konkhat nangong, konkhat chu athahat lou, konkhat chu agilpi na, konkhat asthma vei, konkhat TB vei, itobang natna jong le chu aboi poi. Pakai hi lungchang pumpi a holte. Pakai hi lungchang pumpi a ngaisahte. Pakai tailou thildang gel theilou. Pathen tailou thildang hi thupi mong mong a gel theilou mi chu tu jingkah hi blessing chang ding ahi. Hallelujah. Dammo jong le dam ding ahi. Pathen ngaina ijat vei na mitlhi vata a. Pathen ngaina ijat vei na, na ma uva na kata em? Ma Lusei Mizo ten la sasa u Pathen ngaina mitlhi longa la sa u. Tu jong Aizawl a kachen. Eiho vang revival seh seh i ngah uva hin. Amaho chu every morning revival. Sunday morning a kakikhom in message umlou lai, la hung kisa chu nupi upa touna mun a mitlhi nat det a hung ding da stage langa hung a, la ma Pathen an thangvah ta bol chu mi Pathen a kha mai, eiho chu Tua jong chal gol ju le sa nga na i kham. No loi na thi lou le koi thi dei o. Hiche mipi ho lou hin, a in a lou an dalha uva, a nei a lou an dalha uva, a ji a chan dalha uva, thil dang gel thei talou va, Jesu bou an hol u ahi. Hallelujah. Amen. Hiche jeh a chu tunia hi, hiche group ho hi Pakai in aven, hijeh a chu select abol ahi, Pathen thangvah in um hen. Pate tan gei ta supi tiu. People who are crowding Jesus. Leiset chunga ahoi pen hi, apha pen hi sopite ho, Pathen a hol hol in, Pathen hol ho hi thilse chang lou ve. Sam 34 chang 10, sakei bahkai golpa hung lhasam ding ahi. Praise the Lord. Lhasam ding ti chu guarantee ape chu. Nungah hoi, hat ho, apao ho, chute athim ho, athing ho, one day nikhat la lhasam ding ahi. Solal vang lhasam lou ding kahi. Amen. Ipi jeh a ka lhasam lou dem? Phat jouse a katup, kadoi, kabidoi chu ipi ham tile, Jesu Christa, ama vet vet ding, ama bou jui ding. Ka chapate ni koma kasei chu, as I follow Jesus, follow me. Napa ken Jesu kajui hin kamolpho kha lou ve. Nei jui lhon in kati chu. Nasei ngam nam ti chu. Kabol bol bol in nati ngam nam nachate koma? Kadon don don in nati thei nam? Jesu nasei ngam e, follow me. Sopite, tuna huhhing nei chan u hi, Pakai nungjui dinga chang ihi uvin, vangam lutna sesa license kilah doh pa dan um hih in. Nabungbua lam najot ding, gollhang ho thusei le. Hichu number one, Pathen in itobang mi alhen am tile, Pathen tailou thil dang gel thei louva, Pakai lhangai a, Pakai hol hol pa. Magdalene Mary am chu ve tang. Easter Sunday nia morning jingpi kei a hung a, ka Pakai long chu hoiya um tam? Ipi ham nahol? Ka Pakai long e, ti chu, hallelujah. Hichun Pakai Jesu ama masatah a akilah masapen in, seijui 12 ho masang sangin thilha vopnu Mary am masanga chu Pakai Jesu kilah masapen ahi. Ahi chu ama hin imu thei talouva, jan khovah kei a agel hi, a Pakaipa thona ding chu agel ahi, Pathen thangvah in. Mi nunnom, mi vangpha, tia David lengpan asei chu koi ham itile, asun ajan a Pakai gelgel pa chu mi vangpha ahi ati chu. Gollhang ho la sun a jan a nungah khat gelgel chu, na hisap sap na, na lim jong atoh kha ahitan. Vet thei nahi tapoi. Gollhang kon ngai alunggel a cha neilou jong um ahi ta chu. Nungah jouse alunggel a atol cha jong um ahi ta. Ipi phachom am? Why should you follow your imagination? Ibol ham nalunggel maimai chu najui dem? Mang ahi. Mang hi imacha phatchom nam poi. Kamang in sum bora khat eikipen man thei ahipoi. Ahivang kahung khah toh chun atahtah le vang katin, atahtah hilou jeh chu atahtah le vang itoh kan poi. Hichun sopite ho, tunin Pathen in ama hol a, ama ngailu ho phattheiboh dinga kigo Pathen ahi tin Pathen thangvah in um hen. Nungah tamtah hel jongleng, kei mong mong a dinga khamnu, eingailu nu tailou chu kaji dinga kalhen theilou ahi. Hitobanga chu Pathen in jong ama hol mong mong, ama ngailu mong mong, ama tailou thil dang gel theilou pa chu vana dinga select abol ahi tin Pathen thangvah in um hen. Rom bung 8 chang 28, ama ngailu, ama lunglam a kikou ho dingin Pathen in ijakai phatna ding atongkhom e ati chu. Pathen in tuna igamsung vana atoh lou jeh a boi ahi sopite ho. Na insunga, na khosung le, na vengsung le, inam sung uva Pakai natoh akiphamo ding. Pathen natoh louna muna Diabol in chance ala ahi ne. Tuin kai jong Pathen natoh lou le khatcha nadam lou diu ahi. Pathen in natoh le nadam ding ahi. Kei khut a um poi, kei fingertip a um lou ahi. Inkoteu Naga ho hi damna ngaicha ho, ngaicha momo ngai ve. Ka inau hing hola, anatna, agentheina, ahahsatna seile, with tears, alungthim atohkhah tah, amitlhi puma share abol in. Ka taopi jongle mitlhi puma, amavang ataopoi, amitlhi chu answer ahi nei. Chuchun alungchang akhoih mongmong e ti nei chu. Eiho chu banggol kibang jing. Taona manpi jong, he pa, oi pu nei taopi u ti. Ama go thet. Damnom pa jong alungthim tongkha lou chu ka moise. Pathen chu ka soi a, order ka bol a, aman anei dia bol dai ma. Ngaicha mongmong pa chu Pathen in ahet chu. Pathen kilhem thei lou ve. Pathen chu nelpeh dan ahipoi. Galatians chapter 6, 7 a sei chu. Pathen chu nelpeh dan ahipoi. God cannot be mocked. Pathen deichat vei thei ahipoi ti chu. Pathen chu patep thei ahipoi. Amavang Pathen chu thilbol thei ahi. Amen. Ngaichat thei ahi. Tahsan thei ahi. Jui thei ahi. Hol thei ahi. Dangchah le gilkel puma Pakai hi boipi thei ahi. An ne man lou khom hela Pakai boipi thei ahi. Office kai man louva Pakai boipi thei ahi. Hallelujah. Lou lho thingpo bol man lou khom hela Pakai hi boipi thei ahi. Kum khat na lho sanga tamjo pe thei Pathen ahi. Hallelujah. Non genthei tah dukan na bol uva, genthei tah lou na lho uva, tuni kei lou lho lou, thingpo lou pa, ka insung jong ve man lou pa hi tunin, ka chan jat malsomna blessing hi nona chang lou lai chu. Achabi ka keh dai tai, hallelujah. Hia chu point khatna chun. Anina point a chun, people who listen to the word of God. Pathen thu ngaina kisala lou hi Pathen in aselect in ahi. Tuna i boina ve thu i ngai behseh jeh uva kiboi ahi. Thu ngai lou kiti leiset chunga peng lou ahi. Pathen in thu ngai thei lou, thu ngai lou, lou chal na ta, thu momo ngai lou mi Pathen asem lou ahi. Solal bung 5 chang 1. Ipi a kasei. Pathen thu na ngai lou vanga, koiham khat thu na ngai. Pathen thu na ngai lou va, na dongmanu thu na ngai. Pathen thu na ngai lou vanga, na loipa thu na ngai. Pathen thu na ngai lou vanga, na nehdoh na ding pa thu na ngai. Thu ngai lou in kigel hi. Gollhang ho jong ve to nungah khat in, goju la khu he o. Ilanga Moreh langa lampi a khun thil khat aum in galai te tile goju jong le na jui jeng ding e. Ahi chu nungah ahi jeng. Tehse khat in na sei le na kong na kit jeng e. Jana football ka petna chu itiham ka kisel u na, ka kong kui ka kita kha in happy, i thei pon te happy, ami na pu. Ami na pu. Upa ho jong hi bus a tou va nungah khat a komang tou le akam tam jeng e. Sei ding ho jeng. Ibola sei ding ho la alunglut ji e. Ibola tuna hom na kai nom lou a, na lunglut jou le. Ibola na lunglut lou a, Pathen chunga na lunglut lou ji. Pathen chunga na lunglut lou jeh a chu, na lunglutna langa na kihei ahi. Dihna. Adih lou kasei lou pi chu ken. Nanga toh kitoh chet chet kasei. David lengpan, "Lord, you are my delight, you are my portion," ati chu Psalm a kasei lou. "You are my heart's delight." Jeremiah jong sei chu la, "When your words came, I ate them. They are my joy and my heart's delight." Na thu ahung chun ka nen ahi. Ka lungthim a keiman ka dei pen tah ahi ati chu. Hallelujah, Pathen thangvah in. I Reverend Solal hung ta. Pathen thu ngai in che taute. Ahoi, ahoi chu. Athusei hung ngai nom um e. Pathen, Pathen na bu de. Hichepa thusei hung ngai nom um e. Mi anoise nati le naman thah le kichai. Ajeh chu ken Pathen thu kasei. Nakol kisuh louva, nalungthim a kisuh louva, nalungchang a Toupa pa pa vom ahi ahile, Pathen thu nangai nom lou. Pathen cha thu toh kitoh ahin, Pathen chate cha thu toh kitoh ngai ahin, Pathen thu toh nachondan le naneh nadoh nakitoh lou teng le, Pathen thu nabel thei lou ahi. Dihna. Ahivangin Pathen in select abol ho hi koi ham tile, who are listening, Pathen thu ngai ho. Sappao a listening kiti le hearing akhi e. Hearing ati le ja mai mai, action jao lou pa khoi. Listening ati ahile, ija mai mai hilou, action a hung kipodoh pa khoi, listening ahile. Hiche pa ho Pathen in alhen ahi. Hichu nute ho, pate ho tunin, hiche mite hon Pakai thu angai uve. Pathen thusei angai nom uvin ahi. Jesun ahin seidoh ho hi gil asa uvin, kidang asa uvin, pha asa uvin ahi. Hallelujah. Pha asa jeh uva chu athusei ajui uva ahi. Tunin tahsa lama anu apa sei ngailou hi koimacha gaso chapa chanu kahepon. Aphat achang louva, a-oi hung poh nu khu, anu le apa hillou nu ahi. Kei jong aphat cha kanu le kapan eihil jin, koi chanu kasupoh pon ahi, Pathen kathangvah e. Nangho apa hi seilou, sei ngailou pa, aphat achang louva potdoh pa in, kei apa hi kakoi thim be e. Kagol ana. Nam khat semdohna dia kakikoi ahin, mi suhsetna dinga kakoi lou ahi kei. Kisei sei le boi de. Houin a kona nei kaidohna diu hung nai de. Sopite ho. I gamsung hi kavet nai le, Pathen in eilhen thei louna. Pathen mi man alhom cheh cheh na. Pathen dei mi alhom cheh cheh na. Aboi cheh cheh nei kahe. Ve, milen milel thu ila ta. Doctor hon asei jui ta. Mejo te le vannoi leiset thu kithang dungjuia government in asei ho i jui ta. I Pakai pa thusei i don tapouvin ahi. Hiche hi fail nau ahi. Pathen thu angai panema. Dillen panga ding ahi. Ipi ham aman abol masat pen hi Pathen thu asei. Inchen hijongle, gamsung hijongle, khangtou tahen itile thua ikipat diu ahi. Vannoi leiset hi thua kisem ahi, thua ikham uva, thua ium uva, thu ijui tokah uva, vannoi leiset hi phatalou ding. Chu ka vision ahi. Ahi chu vannoi leiset namu jouse hi the product of God's word. Pathen thu jeh a namu jouse hi, mu thei jouse hi Pathen thu jeh a um ahi. Ahi chu Genesis bung 1 khu vele chun Pakai in vannoi leiset akhut in asem poi, akeng ajao poi, akhut ajao poi. Ipi asei a um ham? Let there be light. Vah um hen tile um jeng e, thu asei a um ahi. Tuna jong i houbung sung le gamsunga Pathen thu asei louva le imacha umdoh lou ding. Tu jingkah jong kagel khat uva chu, adamlou tamtah ho hi Pakai Jesun dam in tile dam jeng ding chu. Only one word, dam in, kichai ding chu. Ati lou jeh a nadam lou chu. Ibola ati lou ham, alung nato lou chu. Ila. Tua dammo jong hi, nadamdoh ule, gamthil a naso diu hi Pathen namu chu. Naphat pet cha heta, dammo a nakoi jong hi bailam tah. Kan taopi a nadam lou ahile, nadammo hi Pathen pha sai ta nalah ding chu. Pathen in vang mi sudam thei poi tina vang nagel lou hel ding chu. Hiche chu nagel kel chu na in gam ding ahi. Eiho pao a kan sei. Sap pao a in gam umlou ahi. Kahol hol vanga kamu. Translate kabol go jongle kaboi ahi. Nachapa gap kiti ho khoi le all sons are perish. Chuvang khu kahol doh e. Na in gam bungbu a nakitah ti jong khu sappao a umlou e. Lang. Sappao le doh ding le, na in gam bungbu a nakitah ati le, all the broken houses rolling and rolling and upside down. Sap tia ngol di chu, broken houses rolling, rolling and upside down. Mo lungdong ti ta chu, ipi tia cha chum thei ba ti diu chu. Keiho kigaosap ne kati ding. Ya, eiho hansetna ho hi, sappao a jong dictionary a jong kamu lou. Nadon thi mang ke kiti jong khu sappao a umlou. Sapte hi avaichat nau khat hi kasi vai ve chu, kasi lama vaicha lheh u chu. Son of bitch ati jong khu asang loi ta chu, uicha cha ati. Uipi cha ati jong khu asang loi ta. Asshole ati jong khu akichai deh ta chu mo. Lhomcha ani. Eiho vang hi dictionary khat adol. Keiho langa Touthang nupi ho han khu ngai leu chun, imut sohdoh jeng. Aban sim kit utin. Hichun aman dilen vaokam a chun kong ni amun, ahivangin ngaman ho chu ana potdoh uva, alen uva som ahi. Ti chu ive nai le. Alen asom uva, ati ngaman louva len kisop kitu chu ala la, la la hi. Pathen in mi alhen hi kave nai le, Pathen kathangvah na hi. Alolhing pa, alolhing nu, ahaosa nu, ahilou le ahoi nu, ahat pa alhen lou ahi. Hallelujah. People who are tired of works, people who are failed. Hallelujah. Tired of failures. Lolhin lou jeh a, atha chol a, lolhin lou jeh a, alhase a, lolhin lou jeh a, kap a, lolhin lou jeh a, alung na ho hi, Pathen toh, Jesun alhen mi ahi, Pathen thangvah in, ikhut beng ute, palen a hung soh kei ni. Kei jong matric Pathen lungsetna thum vei fail kahi ne. Ka pan, Lalboi, phaikong hung kile tan, bong nung jui tan boi, ati chu. Kikouna chu, kouna sang ahipoi. Akham kham a Jesu kijui ta, bong nung jui a kipat di chu, ka ngaito le hahsa kasa. Ka pa koma hitin kasei in, sapte proverb khat. He pa, sapte in ita asei chu, failure is not final. Failure is the pillar of success. Lolhamna, lolhin louna hi, lolhinna dinga khompi ahi ti chu, upa, ta sapte le na thu kala he ti. Ahi chu, i vahpa chol a chol a i tha ne. Mi chu alolhin a pass nai le anungjui jong tam chu. Business bol a, natong a, lekha sim a lolhing lou chu anungjui di umlou chu, aman mi ajui ngal lou ahi. A support neilou chu, atosot di umlou chu, atosun ding tam a, atosot di umlou chu. Hia kei kasei chu la, eimi ho Kuki ho hi, kitosot to ithem pouve, kitosut to ithem ve kati chu. No la nanui hih uvin, kei aseipa kanui chet ding chan e. Tahtah chu eimi ho hi kitosot mong mong kibol theilou chu. Kisupport tona pa hi umlou chu. Na. Kidem, kiseise, kengkal, kinelkal, eiho thepna chu. Lucifer noidal te vang ihiu chu eiho hi kavet vet. Kinel to. Numei ho jong ivet nai le, mol naneh jiu hi, nanel them behseh jeh a napa uvin, ajolal jeh a nankhet ji chu. Kei Pathen lungsetna mi nel kathep jeh a hi kaji kavoh lou chu. Kamu a kavoh chu. Kamu a kakhet tho e kati. Noi langa hoi le sei ding helou jeh uva mol langa leng ahi chu. Thim a! Thim. Kiu. Amdan chu, kidel ten ka jong nan, kisei tho ten vang nang na jo ve ti a chu nan bol. Ya chu tide of failures. Sopite, inchenna hihen lang, business hihen lang, dukan bolna hihen, lou lho thingphu hihen lang, school kaina hihen lang, lekha lam hihen lang, service lam hihen lang, ipi lam lam hijongle, mi atamjo a hinkho hung set patna hi, alolhin lou te la hung set patna hi. Dihna. Gollhang tamtah in ju an don jong khu, nungah khat adei a, adei a kingaipi a, adongmanun an dalhah pan a ju hin don pan u ahi. Numei ni dalhah man a ju don ding kiti Bible a kamu lou pi. Ama seh seh Pathen in asem a, ama chu namu lou a la kichai deh ding dan a na kigel. Kei la kalungmon dan e, leiset chunga numei het hospital a kache tang, apeng numei tam ahi chu. Numei sagi apen te le pasal khat ana ana hung leng lhai chu. Numei ho tama tam chu te le pasal ho hat thi kit u hi chu. Ngamkhoyang, Phaikua Ngamkhoyang, akulpa chun Bible in asei ba le, gal thuthang hung kithang intin, mi jouse gal a hung thi intin, gal a kon ding chu la pasal hitei ding ahi, hichu numei hung neng ding ahi. Chuteng le keima thing chunga kakal ding, numei hon gohe a eihol diu. Thing chunga pat a nungah ho kavet ding, hoi kasah penpen, nang chu kati ding ahi ti. Lungneng tah ahi chu. Numei hung neng ding dan chu, Ngamkhoyang in a vision a amu. Tua boi khat ni nungah ho jong boi da lou chu. Ji la nei nom ta, gollhang hung hel jouse ka vet nai le, vohchal mai tot lou man. Akeiho tabang beh in gahel le, adei u chu mo. Ahelpa, mobile a ahin houpi pa jong hi vet nai le, a-o jong kicheh lou, athusei jong kicheh lou. Romantic dialogue jong them kit lou lai se. Nungah iti hel dem nahe nom a le, kei koma ning kidoh tau. Abol dan um ahi chu. Hoiman a kijou lou chu. A technique um ahi chu. Numei chu akidang tah khat chu. Kahel masat nung koima mi jousen sei chu najo lou ding ahi ti chu. Doctor hon jong ahel ahi, engineer hon jong ahel ahi, ajou pouve, najo lou ding ti chu. Koi in asei ham kati. Koi in asei ham. Ken kasei chu la, nang Pathen nahi. Hilai a kahel ding nu khu Pathen ahi. Kei jong Pathen a kahi. Pathen koma katao a kathum a, phatah a katao le hoiya jam ding ham. Doi in alal um am leiset a. Doi sanga hat jo pa toh kivop ta chu ipi ham lal ding. Cha, kaloi hon. Ahile bol o, bol o. Bol o, veu te. Avia napan diu, jao, nahung jao thei lou diu ve. I kalom, ngai tau. Early morning, ama kithou tante ti teng le ina kache. Kachen tho tabang hita chu. Mi ahung leng ding jouse khu ka disturb hi chu. Koima chance kapeh lou. Tui akhai le akajui. Paima tui jouse kadohpi, I love you kati lou pet chu, kangailutna kavetsah masa. Dungjui maijui katoh. Tuna hoiya nache dem ti, langa kache dem, kahung thei dem ti, hung tang o ti chu. Ahi chu aman kadeichat ahet lou. Ichan geiya ngol hitam. Kajui le, kajui le, kajui, kajui. Ajo jona hi, kei beiya hithei talou uma. Thu lala kipan nai sai lou. Kei khat kichai doh ahi tani. Lasa i kivetto jongle, aji ji um ta. Chai kan sei ta, lasa. Hichan geiya kaboipi a, hichan geiya kajui lele hi, ajeh neh nam, ati le aman. Ken nang hi ka u tabang in kagel e ti. Hello, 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 hello. Na u chu kaina chu. Ahivang, i upa khu, i hung kingai che che le, i jipa su ahi, kati le. Sei de hello ka chu. Chuvang chu nagel lai le hung kahih beh in, i cho chu nagel lou de ti chu. Kei kaipoi, Pathen in eigelsah e kati. Nanga dia kataona sot tai. Ahile, kakivoppi, kakivoppi a, huhhingna lama kapuilut ta chu. Camp khat a kapui a, chunu a pengthah lou le, ka agenda i lut thei lou de ti ka. Hia chu kapuilutna, camp khat a kagajaopi le. Pu Henu, tangtel kisih tah na bah jing e, conviction ahung lha a khu a katom ma, thoicha khu, ipi asei em tile, an kote koma sei ta chu. Min eiboipi le jongle ka lhagao le ka tahsa ka pum changa eingailu hi, ka u sola le ti ta chu kei la kalungthim a chu, amen, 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 amen. Hallelujah. Aman amu chu chu pem tile ka tahsa seh seh ahipoi, ka lhagao san jong angailu nei. Hiche chu chu ka matna. Sei le ong tou thang lungthim jong gepna na pha. Tua keiho jong thi gam ta, mi joh ka gep u ta chu. Hallelujah. Amen. Hia chu Pathen in lolhin louna, hoimona, ahiloule vaichatna, lekha thep lou. Hiche ho hi Pathen a dinga imacha ahipon, sopite ho. Hiche ho joh chu Pathen in alhen joh ahi nei, Pathen thangvah in um hen. La simpan, o leiset a gentheina jouse ana umlou hile, vangam kangai jong ana um taponte ati lou mo. Hang? Vangam kangai um taponte, leiset a gentheina hi asona umlou hile ati chu. Genthei ni phatah tah ahi lai le mi atamjo, agenthei avaichat jeh a Jesu toh kimuto um ahi chu. Amen. Hia chu sopite, gentheina idei lou vanga, hahsatna idei lou vanga, lolhinna idei lou vanga, hiche Pathen a dinga very highway of God, Pathen a dinga national highway tabang ahi. Amen. Peter jong hi kagel a le, len aseh lou nitah Jesu toh kimuto chu. Amen. Angamat lou nitah Jesu in alhen ahi, Pathen thangvah in um hen. Chavang kona mi sana kadin a pat a khu rejected nahi ti kit ta. Nungah khat hilai a khu na body show bol dinga Pathen in nang nasem lou pi chu. Chavang kut kademna sangpen tai Miss Contest toh ho. Kan sudam. Message kan hilchet ding ta chu. Ka toh veuvin naduchat lou ham? Veuvin ka ang jong hi duchat um lou ham? Hiche chu a message ahi. Ave ho a thanom ahi. Hiche a chu chavang kut jou teng le Miss Contest a pang ho ahinkho khatcha kisuh lou ahi. Ka tahsa, ka hinna hi vannoi mite kivahna ding le vet dinga Pathen asem ahipoi. Pathen loupina dia asem chu. Isaiah bung 49 chang 3. Nanga keima ikichoiyan ding ahi. Nati chunga Pathen choiyan un. First Corinthians bung 6 chang 20. Amen. First Corinthians chapter 10:31. Ipi asei em, naneh jongle, nadon jongle, nabol jouse Pathen loupina ti chu. Body is not for show. Show bolna dinga body Pathen in eipeh poi. Hallelujah. Nungah ho jong tuna nahet ding chu natahsa hi gollhang khat mo khoi thei ahipoi ti kit tang. Nathil nahet thei hi chu apha hi chu. Najipa dinga Pathen in akoi chu. Mi jouse kichepna ding lou. Nan nai thim ai le, dongma lou, nan nai thim ai le, "Don't touch me," ti ta. Ahoi pen thu chang chu, "Don't touch me. Touch me not." Kon khat in tisana akitah jong um a chu nungah kon khat in, "Touch me not," ti kha a-op lang lai ta kha ga kijen kasa ta. Nupi ho jong na kibe va pha chu. Kate, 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 sei di tam behseh ei mi ho lah. Min hoi pu na thusei sa ve, ta sao lou na jim lou chu, na bol doh hi, sei ding an na bol doh chu. Chavang kuna patang, kene hon, tukum pata ningkum a Moreh a bol vang chu, nilhah program cancel chu la. Ibola ki cancel a, nilhah teng le thilha hon chance ala jeh uva chu ki cancel. Jingkah langa pastor in athen su, nilhah teng le closing ceremony chu Lucifer lamkaina closing ceremony kibol. Hiche a chu sola le, Chavang Kut preacher dinga atem a item uva ken kasei chu, the beginning is a little bit okay, but the end is very, very bad. Because of that, hiche a chu, I will not come. Kahung lou ding kati. Akipana pana achaina chan geiya Jesu ajaona vang chu kache ding chu. Abul langa Jesu, ale langa Satan, I don't like. Amen. Hiche chu natupau heartbeat chu. Sala. Hia chu tunia, alina. Aban ban in vena eles. Alen uva som hoi in chuin Simon kong joh a chun alut in ama chu vao kama kona tollut jep in asol in. Chuin atouvin kong panga chun mipi chu thu ahil tan in asol in atile. Mihem khat in Pakai nasolna dungjuiya seingai ho chu ti chu. Itobang mi Pakai nalhen am tile, willing to obey whatever the Lord said. Pakai in asei tabou, bol inge kate tia noplhahna nei ho chu Pathen selection chang ahi. Amen. Ikhut beng ute. Khaini nahin, nelou. Seingai. Ju don hin, donlou. Samson chu veta Pathen alhen nunga, Delilah phei chunga kikhop jeh a, ahatna jouse Philistine te angsunga akijoh doh. Nunga phei chunga kikhop a pat a kichabai deh. Hia ken kagollhenna kakichat pen hi Satan kakichat poi, nunga kakichat pen hi. Ahi, athilpoh jouse hi boina hi. Atom bomb sanga khoh jong ana poh uve. Amen. Dihna. Nungah tamtah jong athilpoh lam kihet lou atama tam ahi. Bus a lut dan them lou. Sapormeina nungah khat ahung kal lou. Bus a ti val in ahung lut dan chu ita hung lut nei. Hiche nu chu kavet nom a chu. Yes, ama hi ipi conscious ham itile, body conscious and the spirit conscious. Pakai lunglhaina conscious anei in, anina, a body hi mi dinga boina ahi ti ahen, mi chingai chu, athilpoh phatah a ahen. Ahile bus a kita kichu, nasa nasa gi project silu. Akitah toh, aumdan toh, kitoh chet. Kavet nom val hi, atou lhah chan gei chu kamit na lha louva kavet ahi. Kadeichat jeh a kavet ahipoi. This is Christian. Hiche hi Christa neitu ti pa chu kamu jeh in Pathen kathangvah e. Ahung tou lha tan. Aponan kikhun taonan man tan hi. Gollhang koima chan dai ngam talou. Ahoi a, hoi kit nalai chu kaden. Kagollhang lai le vang kichai doh e kati. Kahel teitei di. A mobile number kalah di. Hiche chu Christian. Seinga. Hallelujah. Mi jong suboi ponge. Kapa jong suboi ponge, kanu jong suboi pong kate, Pathen in eipeh hi phatea kavettup ding ahi ti chu le, i thungai chu, hallelujah. Nupi han, hallelujah, amen, amen. Na la nasah chai le, natha chola khai ni, amen. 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 Vachoi ding kathangvah e, hallelujah. Gamoi si vachoi la kiti. Seina ngaina pa hi, nanuna kimu ding ahi, nakhana kimu ding ahi. Amen. Philippi bung 1 chang 17 a khun, 27 a chun, nanun nakhan nakhosah dan, Christa toh kitoh poupou hen. Hallelujah. Kitoh poupou hen ti pa chu, kitoh poupou le nachunga Pathen loupina kamu ding ahi ti chu Paul in expect anei chu. Hallelujah. Pathen hou hilai a ipoi sopite, Pathen hou dihtah chu bazar a kimu ahi, market a kimu ahi, hotel a kimu ahi, bus a kimu ahi, office a kimu ahi. Min Pathen ahou tile nehgu neh theilou ahi. Min Pathen thu angai ahile, office a min aseipa ho angailou ahi. Meitei khan oja kua cha se ati. Ei Christian ni kua cha di. Oja Christian sung ei marup yam lei office ta. Makhoidi phajana cha e ati. Makhoidi okla makhoi oiramgani. Who are Christian? Christian kiti ho hi Christa neitu, Christa lhagao nei, Christa tabang banga chon, Christa bol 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 ho chu Christian kiti ahi. Christian kiti ho Christ iladoh ahile ian ahi, ian. Palina ian atamatam. Willing to obey. Hiche chu Simon in ipi asei em? Simon in adon, ipipu jan khoa ken kabol in, imacha manlou hel kahiuve. Ahivangin nangma tah thusah in len gasep lhange. Jan khoa ke kamat lou in, nangma thusah in ati chu ken kagel dan in ahithei poi, ken kabol in ahithei poi, nang nasei jeh a kabol ding ahi. Ama nasei a naneh ham, ama nasei a nadon ham, ama nasei a naguchat ham, ama nasei jeh a na, tuna naboina ho hi naboina ham, ha? Pakai nasei jeh a kibol jouse hin gaso ahi, amen. Ama nasei a palen a nache ham, bazar a nache ham, Kakching a nache ham, Imphal a nache ham, ama nache a vendor najon ham, ama nasol jeh a vendor najon ham, ama nasol jeh a lekha kapna mun najon ham, najan kholai len ham, never. Ka inneipi nasei chu, tua ka inneipi hin, ahipoi. Papa aman, papa iti chu. Papa, ahithei le kholai jong nalen jiji a phalam tile. Nang dalhan hoimacha che ponge, Pathen thu tailou. Chuchu ka principle, mipa, kacha kachenpi ding, kaji kachenpi ding. Kaji kacha kadalha kholai kalen hin ka insung seta hin tina. Chule, ka inneipi koma kaseipeh chu. Nadeidei bol dingin na inneipu sol hih in. Pakai deidei bol dinga Pathen in eini eigop ahi. Don't forget it. Sumil hih. Solal hi milouchal kahi. Koima toh kinalou ahivanga, koima toh kinalou. Ibola kakinah lou ham, kahatmo kakeh. Kahatmo kakehna koima toh kakinah lou jeh a, koima khut jong kaneh lou, koima plep jong kaneh lou ahi. Ibola kaneh lou ham, Solal hi, Solal in ahet them ji e. Mi toh kikinah lang khat in eithat ding chet le ipi phat nom a. Chusanga chu ingaidam a, ahipoi lunghang in ta ikicham ahile, aman jong ijou lou, ken jong jou lou, draw kichi ahi. Hiche chu ahi, galjo kiti. Nangol jeh a, thil jouse boi ahi. Ngol hih. Sappao a chu be wise, be wise. Do not be foolish ati chu. Ngol hih in, akhuti le ngol thei ati nai chu. Tua hi hoa hi, nal kasah chu, kapa kingolsah in, angol hile pha ding a, akingolsah a chu bu hi chu. Khamlou kikhamsah, amu a bu hi. Ju don le hen kikhamsah lang mi ho jouse loi pu bol son ho ati di chu. Chinglou kichihsah. Ngol lou hela kingolsah. Ngol aphai ti jouse nakhut dam vo. Ngol aphat na pa hi. Ngol aphat dan. Aphat na hin sei vo. Ngol apha am kei jong kisungol inge. Chihna phai, chih aphai ti jouse nakhut dam vo. Adam lou lou a ngol hi kit ta chu. Chihna phai ti jouse nakhut dam vo, adam lou lou a ngol. Angol atam le jeng e pal lin. Hiche a boi ahi. Chih aphai, chihna chu hadal hadal ding, ngolna vang kingolsah lou ding ahi. Nangol nalai a nakingolsah be kit na le akichai be ding ahi. Hichun nangma thusan len sep lang hi, eiho khat kei le, isei ding tamtah ma chu Pakai jan khovah kai kamat lou ahin. Bible scholar hon asei le, Pakai Jesu le Peter kimuto hi nga umlou pet tah ahi ti chu. Jingvai ahitai, niham teng ahitai, pung 9 vel ahitai. Angaina twikhanglen nga khu jan teng le bou hung doh ahi. Niang soso a khu twikhanglen tolanga kinungle ti chu, chu twikhanglen nga te chondan ahi ti chu. Peter in ahet chu, chu. Ngamat phat hitalou, it's a wrong timing in the right, wrong timing. Cheu teng le, timing sese hilou. Jan khovah keiya athempan ana bol a, nga len sep khalou pan advice ape. Jesun len atu khalou. Ahile Pakai, tou tang hoi le, Pakai dang vang neihil in lang, len se lang vang chu, neihil da mai o pa. Ahitah len tham khalou nang khat in, nin advice chu. Jachat nom e pa. Ahile sei kit chu lithuh lam jon in la len sep la nati kit chu ahi thei lou ahi. Lithuh a khu len isei le nga alap lou ahi. Apa ngai e, vapa ma ngai e. Ahile len naga sei le nga hon, ka nga e, ta ngai pu. Len amu ma pana, nga len di di vang chu aching aching. Nga jong la neo hoi ngol chu. Atui ho kha ching aching, nga jong atui lou sese ngol ve ta. Phaikua a cheng kahin, len se kathep lou vanga nga chungchang chu themkhat kahe chu. Nga lah jong aling tam sese khu vapa ma vah lele ve ta. Lunghan um a um chu. Nga lhau kiti ho, nga ha kiti ho. So khat chang vapam langa hung doh khalou. Nga lah jong akha cheh chu agil kha ho khu. Vapam a changpa banga pah the thu jong chu Phaikua langa. Kidon ahilou. Meilhei ahung phat na akilulu thu ya. Keihon kadon lou. Laiya, Pa Hempau te ho loi, kana chen khom hoi. Phaikua lang bep bep chu nga ni ngai chu. Imin isi nai Mose jong la nga jao teitei chu. Sei pop na lou va. Ilen se khu vapam langa themkhat um a, themkhat a ahui kha jong le nga jao thotho chu nga tam dan. Keiho langa chu. Hia chu len se rule chu themkhat kahet chu. Ahivang Jesu hin Peter a angeh he dang lou chu. Ngai poi Peter aboi hi. Jan khovah kei namat hi aboi ahipoi. Lithuh jong aboi poi. Nang lungthim hi aboi tai. Hijeh chun tuni athupi pen tah hi, kasei na ngai ding hi athupi pen ahi tina ahi chu. Hallelujah. Hallelujah. Li na vet na, nga na vet la umlou ding ahi. Kei nei ve. Kasei ngai e. Kasei na ngai ahile nang nabol ding poi, ken kabol ding tina ahi chu. Hallelujah. Tuna jong na insunga boina hoi ve tha. Nangin natham a, nanu natham a, napa natham jeh a boi. Pathen apan teng le boi talou ti, hallelujah. Ahe ti jousen khut dam vo. Amen. Pakai apan teng le boi talou ding ti jouse, tahsan jousen khut dam vo. Kadammona jong dam ding, kavaichat jong kichai ding, kagenthei jong kichai ding, kakana jong kichai ding. Jesu apan teng le, hallelujah. Pathen thangvah in. Peter ibola Pathen in alhen ham, ibola seleng ham? Aha! Ha! Ngaman thempa, ngaman khaloupa thu ala a. Pakai Jesu Christa Pathen chapa ahina tahsan jeh a. Nasei bang, as you said so, I will let down my net. Kalen sep lang e ta, aga se chu, lithuh jong avet lou ahi, nga jong avet lou ahi, Pakai avet na, ase jing ahi. Nga mat nang. Len ase dih chan e ti chu. Began to break ati chu. Len hi ase pan ta ti chu. Anga man tam behseh e chun. Alen size toh, anga mat pa kitoh talou ahi. Aumdan chu len in amat ahipon, Jesu in amat ahi. Len sita nga kihuhdoh thei kiti vang chu ahile, nga ngol ahipoi, nga neipa Jesu chun Peter len a chu nga akhumpi e. Hallelujah. Tunin phatah tan kata Pathen ahung lunglhai teng le, Pathen thu nangai le, nasakhao eh talou ding. Hallelujah. 500 mana jong lhakhat na nomsel a najite navah ding ahi. Amen. Pathen alunglhai lou va ahile, 5000 nan podoh teng le, 10000 mana nakijen ding ahi. Tua jong Pathen sei ngailou sesen, anei gou jouse apoh ji a. Pathen thu jong ngailou mei le o, doctor ho kapehdoh ji hile, iti lungdam um hitam. Pathen napeh teng le makhai, cheng 10 atampen napeh, kaphal thengsoh ta. Cheng 10 chu jam ta. Natia, cheng 10 napeh, nakijen teng le, nadammo teng le, clinic a ijat napeh em ve ta. Sei na ngailou ji chu. Pe dinga lompa alen len pelou chu. Tunia hi offering iti ji nalai chu. Offering kiti hi alen kipe khu offering ahi a. Collection ahi teng le any amount hi chu collection. Hia tukal offering nati talou diu chu. Tuni chan geiya KBC gamsunga offering khatvei chang kibol khalou lai chu. Ibol u hi collection hi chu. Sumdon. Tuna offertory a taona mang ding. Sapa jong ihet lou ham kati chu. Nahet lou le jih jong jih da tau. Sumdon khom ti jeng tau. Ahi dan dan offertory. Offertory prayer chu ibol ding ahile, nanei lah a len cha cha natoni teng le khun offertory prayer chu. Hallelujah. Offering hi ipi ham tile minimal hilou chu, maximum giving. Collection ahi teng le minimal giving. Akikhetna um. Any amount hithei. Hia chu Peter hin Pakai thusei angai in ahi, Pathen thangvah in um hen. Hia chu Pathen thu nasei popo tu jingkah ingai uva ahile, idam diu ahi, ihat diu ahi, gal ijo diu ahi. Chang 5 na chun, jan khovah kei in kabol e ti chu. Pathen in mi hi ivet le, mi thase lhen lou ve, mi pontho lhen ahi. Kaloipa pontho, ti jousen nakhut dang vo, nupi ho. Ken kavah ahi, ti jousen nakhut dang vo. Ahile kon navah u ham? Thilhan navah u ham? Kei vang Pathen lungset in insunga hin tom ngai tah in pontho tah in na katong. Kahao kavai vang thu chom ahi. Pontho tah a na katoh ahi ti jousen nakhut dang vo pate. Jou vang sa hih tang pontho na natoh, natoh lou hi, nadopdoh a pat a mi jouse adip cha ahi chu. Hallelujah. Pathen in mi pontho, mi tomngai, mi thase lou, mi thase kiti chu achaina ding chu vaichahna ahi, maljin banga lhung ding ahi. Proverb bung 6 kha simin, mi vaicha kitipa chu maljin banga vaichahnan, maljin banga hung lhung ding ahi, eina ati chu, hallelujah. Sopite, houin kai thase, Bible sim thase, tao thase, Cheu teng le thilpha bol thase, ji le cha chunga tong ngai ta a, na phatong ding thase ho, insunga vaichat na lhung ahi, mi pontho, Pathen in a select ahi. Peter hi Pathen a mo lhen ahipoi, jan khovah kei nga jong man louva natong thei pa hi, Pathen in atom ngaina, aphatthona hena ahi, hallelujah. Numei jong jing thou lou mi kiti chu, ite jong le, anatoh machal lou ding ahi. A inchen kitup lou ding, achaten thah khum ding ahi. Ahi chu acha hoi ma tho ve tau. Inneinu atho masanga, thahna thei muna online jouse ana thahpi uva ahitan. Palin lomlom avang chun achan thah pon tin, thinglhang dede khu eimi ho chen ache ahile, common room lah a dunga, o dining table a, ai jong kimu ahi. Achan asei chu, nao insung hi, hitia bol thei bep nei ve, tia abol ahi ne. Acha potthona jong aphapoi tina ahi. Achaina point chu ipi ham itile, chang 8na chu sim u hite. Simon Peter in hichu amun Jesu khup koma bohkhum in, Vo Pakai, kakoma konin chedoh in, ijeh inem itile keima michonse kahi. Nga tamtah mat laitah chu Peter hin ipi amudoh tam? Kei hi itobang malsomna chang dinga lom kahipoi, phattheibohna chang dinga lom kahipoi, ati nahi, amen. Hichu sapten, God select people who are filled with the sense of unworthiness. Thinglel kisana, kei kaboldoh aumpoi, katohdoh aumpoi, kei hi mimo kahi, achang dinga lom kahipoi, phattheibohna chang dinga lom kahipoi, ti ho hi, hepina changa, phattheibohna changa, Pathen in aselect ahi, amen. Insung suse ho hi koi ham itile, akiphatsah hon insung asuse. Houbung suse koi ham, akichon phatsah hon houbung asuse ahi. Houbung suse atamjo, pha kisa hon asuse ahi. Insunga vetang a mimo ding kichua, ei le ei kiseisena, kei kahe, kei kahe, nanu mitmo ja inchen u hi la sam e tile chun, napauvin nakisi ding ahi ne. Tana ho la lecture na bol le, kahung lhun a pat in napa jong imacha alamdoh jong kahepoi. Napu ten in kanpi khamkham a na kan kipolut nahin, tuni chan gei napa in jong ponve tong khat jong eichohpi poi, ni khat jong eichohpi poi. Ana nan khatvei vang ni vom khat in chohpi nahi ti ho chu. Chua pat a khu napa nang, naloipa hin nang hi hit li sa nakoi hin hetlou. Chusang chu nangman hitin sa lou, o, Tathangpa, Mamangpa, nang naiman a neichenpi pi hi, na insung kalut na pat in kamitmo dan imacha kaboldoh aumpoi, a nangin bon ngailutna neitah neiga koi le, ahidan dan a mi neigel thu ahi, nanaopa, nang jeh a kei, aji ji um kahi, tile chun. Boi, achal khun jep ding te nanu hi thapi ding ati jeng ding. Hallelujah. Amen. Pathen in mi hi iti la ham, michonse pa in, "He Pa, nangma douna chonse kahitai. Nangma dingin kalhing tapoi. Nacha ti dinga lom kahi tapoi," tia chu chapang a mangpa chu bong kithapi ahi. Amen. Hallelujah. Apa koma um um pa khu bong khat jong aneh lou ve. Bong vah a pang, bong ching a pang, bong sa neh lou. Akoma um pa, anaopa chunga jealous pa, lunglhai lou pa, apa chunga complain nei pa khun bong sa neh lou ve. Apa kona jama achonsetna kihet abol kit kihet pa khu apan bong chal athapi. Pathen thangvah in um hen. Tunin jong ven, nabol khel kihen in. Pathen douna nachon ho hen. Sense of unworthiness. Hiche pa hi Pathen mi a select ahi. Hallelujah. Jesu in hitia chu select abol e. Pasal khat, louva kona, kakinungle teng kaji kavoh ding, kajep ding, tia kihasel a louva kona hung e. Thingtum khat ahin puhna, lunghanna abulhinna dinga. Aloinu mi lungching ahin, mi ching ahin, solal banga ching ahin, limgeh ahin. Ana kisil thengsah in, room ho jouse sunam den, kitchen a du jouse honpi chai tan, akisilna ding tui agonpi in, towel akhai in, veranda a smart tah in ana ngai in. Mi vo dinga hung pan thingtum ahin pu chu, "Vo, he boipa, Ibola nachan a lou a nakon toh, nagenthei toh, nalal ding toh, thingtum chu nanput kho kho ham, ati ahile, khat um nalai e, ati chu. Koi vo vo lama khat um nalai ta. Lou langa thingtum khat po dinga lenggo kil anu vin. Jing jong le po thei he. Nakisil na hung kisil theng in naneh ding gonsai ta. Atia tuilum ho kakoipi tai tile. Agenda ho chu nal thei behseh a. Lou langa jam go na le anu vin ama nei. Tujan khuti tante jing jong le po moi pole, jan khovah ding anom poi ti chu. Ithia thingtum in jan khovah anop lou asah na um am? Ti chu umdan pa chu mi akiphatlam lai chan in lungsetna chang e tina ahi. Amen. Nabol khel kiphatlam ta. Ui in jong anei hi kiphatlam nei. Meitei pao a umlou hi kiphatlam kiti hi Meitei pao a kaholdoh lou lai. Aumlou dungjuiyin Meitei kitin kiphatlamna nei kit lou ahi. Ken kasei chu Meiteigi londa kiphatlam leite, leitabagumna nakhoidasu kiphatlam leite kati chu. Meilon, karira ya kiphatlam, aduni leitabadu. Process. Ilungtah ve tun. Verse 5na chu, as you said so, athu angai a akichai poi. Eiho aboi khat ni, eiho bung va boi. Tua kasei pa hi, houin kikhen tin le khat chang bol ding koi. A process dan hiche hi nahi. Pathen in nalheng hen nati ahile, nathu ja pa hi na practice ding ahi nahi. Matthew bung 7 a khu vele chun, hear and practice. Naja ding, nabol ding. Naja ding, nabol ding. Nangai ding, nabol ding. Hiche pa hi Pathen thu ache dan hi left, right. Hiche teni che khom lou vai le na, kimachal lou. Aphai, thu ja seh seh action khat kan bol e. Pe vo, thu ja seh seh na. Practice pang lou veng. Sot tah kabol. Umdan chu thu kija seh seh pa hi, aki practice lou, sot tah akiche thei poi ti nahi. Ahile tua hi, thu kaja a, ka practice hi kan vet ding ta. Kilal lou chu la na, sun ilung kei a che kilal lou chu. Ka leu lang pa khu thu ja a, ka je lang pa practice. Teni akithoto chan ahile, machal jing. Kilal lou. Pha jong kapha thei chu. Ol ol a kache ding, kalom lom kate jou lou ding a, pha jong kapha thei chu. Hallelujah. Hijeh chun Pathen in, koi hoi a saleng am, Peter hi, Pakai, nathusan sep lang e, aja pa, Pakai in instruction apeh pa hi, abol ahi. Hallelujah. Jesu tunia hi, tahsan kiti jong hi, natoh ajao lou a le, athisa ahi ti chu Jacob. Amen. Jesu tunia, najao ahitan, nabol ngai chu. Hallelujah. Jesu process number 1. Anina, experiencing, venturing. Ipi ati nam? A experience chu ahi. Thu angai a, a practice phat na chu ipi amu ham atile experience hung ahi sopite ho. Tuna sol a hi, Pakai nung kan jui a, chutile kataona a, kadilsuh a kataona ho, Pathen thu kangai a, athil hung potdoh pa hi ka experience ahi. Experience pa hi ka oja a hung pang kit ahi, Pathen thangvah in. Kacha paralyze hung hita ningkum chu. Nana vin ipi asei em kachapan. Papa, allergy kavei in kapum changa kaphai, nei taopi a, kapum changa nam kahi. Tao paralyze kahi, experience chu chama jong. Tua paralyze kahi jong hi, amasa apha a, natao a kadam ahile. Tua jong ka paralyze hi, dam ding kahi, ati chu. Venturing experience a power. I experience pa jong venture, photchetna, muchetna, ngai kit hi chu. Hijeh chun kachapan, chapang neocha vang atahsan a let dan chu. He pa nei taopin kadam ding ahi. Hospital a kapa chu lhona, kapum a, doctor in aginmo chu brain tumor, CT scan in report ape, brain tumor 90% suspicion anei uva ahitan ahi. Hia chu MRI jinga kalut diu ahin tunia hi hospital bed a chu mitlhi longa kapachat lhon a katao lhon ahi. Ajing jingkah a chu MRI test kabol uva ahile, hilai a a brain koma akang lelo CT scan in amatdoh pa chu ana um talou ahi, Pathen thangvah in umhen. Ikhut beng ute. Hiche chu isopite ho, tunia jong, konkhat asthma nanei e, konkhat typhoid nanei e, konkhat nahol na ahi, konkhat chu nagil na ahi, konkhat chu nathin na ahi, konkhat namit na ahi, nathajung na ahi, asthma navei e, TB navei e, ipi nam hijongle, kasei nom chu, min nanei soh kei in, min jouse chungnunga, min sangpen chu Jesu Christa ahi. Hallelujah. In that name, hiche mina chu Pathen in miracle abol ahi. Hallelujah. Athumna, lost and then gain. Mihem iman lou ahile, atong umlou ahi. Sum jong napaimang lou ahile, profit hung lou ahi. Amen. Hia bank a deposit kibol a, a profit kimu ahi. Hitabanga tuna Peter in abol pa hi, alen alelutna, ahinna kipena, surrender abol ahile, ama hin, anatohna lam, aji achana lam pa hi, don talou ahi, loss ahi nahi. Amen. Tunin man ding nakichat na ahile, atong namu lou ding ahi. Bank a sum koi lou hel in sum gathum tong a sum atam e tin lang. Police hon havai naneh sah ding. Deposit. Deposit ngai. Hallelujah. Hia chu bung 11, chang 11 na chu Peter in Jesu amu chet phat in, thilbol thei pa amu chet phat in, hilai a chun atang den poi. He started leaving and follow Jesus. Aman ijakai dalhan Jesu nung ajui tan ahi. Hiche chu kasei na ahi. Lost everything to gain everything. Solal bung 1 chang 2. Ijakai kanei na ding ahi, ijakai kadalhah ding ahi. Hallelujah. Hiche chu Pathen in mi apui dan ahi. Pathen thangvah in umhen. Sopite tunin, nangin nadalhah ho vang Peter a tabang ahipoi. Eiho khat kile, ingamat dalhah ding, ikong dalhah ding, ilense na dalhah ding kiti chu, inehtanna ahi, inehtanna ahi. Len dalhah chu Peter a ding a profession ahi, akivahna ahi, akivahna pa adalhah. IAS officer, Malho khat, Shillong a, Meghalaya IAS ahin, amapa hin, IAS post adalhah a, Pathen natong dia kipeh le, anaopa ngol jeng ati chu, alainat behseh. He o, angol nai ta. Nangin lo nansah na, henu le pa jong nom ansah pa nai tan. Ipi nangaito a, government in napeh service bang sang, ana najihdoh Pathen napeh pa nadalhah ham, ati. Boi, Jesun jong alaltouna, aloupina, alalna jouse, kei hinna kanei theina dia adalhah ahin. Ken IAS post kadalhah chu neocha ahi boi. Nopmo sa hih in. Ken Jesu kajui bangin, nang jong thil jouse dalhan a Jesu jui in. Mi chate, mi insung chate chu kitilkhou hi chu. Eha lai chu, khaini kok ta khat jong dalha lal kei. Kithi doh o, kithi doh in. Tuin kava khaini dalha lou, kataopi tale. Nadammo puma, dumchep, khaini ne, malcha du nei le kataopi lou ding chu, hung dingdoh hin dammo jong le chu. Sei ngailou, sei Pathen angailou pi chu. Nang nomtah khaini naneh ding, kei thachol tah katao ding, nasuh kahin kei. Ao tah le kahe ni. Nu vasa kahin kei. Amen. He left everything and follow. Hallelujah. Lost. Pathen nungjui kiti hi, Pathen tahsan kiti hi, Pathen thungaina kiti, Pathen mi aseleng ho hi, manna kipan ahi. Hallelujah. Nungei ho beta, naji neinauva hi dalhah kipan lou ham? Nanu napa, na insung, nanei nagou, naneh nadon, namun nadalhah. Numei ho alolhinnauva hi. Ikhut bepiu te pasal sesen. Ai, ajinu a te khut bepiu te. Mama janan khut beng kit ute, chate sesen, mama janan. Papa vang ja thei poi, dalhah anei poi ma. Lang khu ve tau, lang khu ve tau. Mama sese khu ve tau. Tuna mama sisi promotion kape. Hallelujah. Numei hon eivet nom cheh cheh ve kathanom. Kichen hi numei ho dia kani chu. Ahivang numei ho kadatmo na khat hi. A insunga ngaidam bil hi long long in te nai vanga apasal te lang kho jon jon jing chu veta. Numei ho an lhahdoh niu acting kan bol dia veta. Hello, hello, hello. Oh, hello, hello. Hello, til kinung le to ipi na keng lang ho, amalanga chai ji ye ga sa. Hello, hello, hello. Chubanga nunga kinung le, nung lhei le kilom hi chu na. A o le akam chun hello, ti alungthim le atahsa chun. Kadongmapa, kadongmapa. Numei ho lungthim hi kavet vet nai le, Pharisai lutna chu, Pharisai. Nungah ho jong ti chu jal nu apa dalhan tin nikho khat teng le pasal khat koma, chelpu koma nomtah in galum thei. Hiche chu ipi kati nam atile kichen jong hi dalhah kipan ahin. Pathen in ei select nau process jong hi dalhah jao ahi. Hallelujah. Chana jao ahi. Jesu na chana chu namu ding ahi ti ahi. Amen. Van gam muna dinga leiset gam dalhah, Canaan gam muna dinga Egypt gam dalhah ngai ahi. Achaina kei point ahitai. Kachai dei tan ahi. Keiho phat dungjuia pung 9:30 hin program kigong sa in pung 9:30 masanga kachai teitei ding olmo hi. Time kajui e. Tua vela chun outcome of selection, Pathen in mi alhendoh teng le achunga ipi hung soh am. Number one, filling the emptiness of life with himself. Jesu Christa in select abol ho hi ipi a asun dim am atile, alhagao le amatah dim a akoi ahi. Pathen thangvah in um hen. Ikhut beng te. Jesu nei chu vannoi toh kikhen. Jesu nei, Jesu nei china bulpi. Jesu nei haona bukim. Ahao pen pa hi ding vang leiset a. Jou jong jou pong katin, ngap jong kangap cha pon ahi. Dei jong kadei poi, ahao pen jong kai nom poi. Ahivanga, leiset chunga kachunga thilsoh khat hi, Jesu sei kangai a, kapengthah ni a, Lhagao Theng in eimusah kei hin ipi ham tile, Vo Solal, leiset a thil jouse nanei thei poi, ahivanga ijakai neipa nanei tai. Hallelujah, kakipah ta. Ijakai nei le chun nangol ding ahi. Ahivang ijakai neipa inei hi, ihaosat neilou am? Ahi mong mong iti usin khut beng te. Ha bia ta uo. Nabu neh lou jong chomcha khat an ngol lai chan geiya chun nalhah dah man hitam. Pulin nathadoh. No tah tah jai kasi kalha ji. Emptiness. Pathen in tuna adeipa hi ipi ham tile, hinkho hi a-ong ahi. Hinkho hi kisudim lou lai ahi. Yes, empty vessel ti chu khon akeu tabanga um ahin. Amavang, tua kasei banga Pathen in select nanbol a, Pathen in nalhendoh a, vannoi a kona nalhendoh na hi ipi ham, filling himself, filling you with himself. Ama lama chu nangma aneipa panga ama chu nang nalu dimset ahi. Pathen thangvah in um hen. Tuna kakipana hi Solal in imacha bol talou. Pathen natoh hi aga kaneh chu. Mi khat in taona kaman a, a inneipin vum cancer anei in, a inneipi chu adam phat in akipah behseh. Ka computer se jongle free a sem. Software kahet theilou jong ama computer them in eihung hetpi. Cinema, Christian cinema ho ahoi jouse hoilai lai ahin lah ji a eihung tahpi. Hichu chu Pathen kathangvah chu ipi ham? Asudampi chu Jesu ahin, ahivang Pakai natoh ga chu alhachapan aneh chu. Hallelujah. Chuchu chu nahaosatna kati hi. Amen. Sopite, tunin Pathen in eilhendoh kiti, avaicha ding le, agenthei ding le, amimo dinga eilhendoh ahilou ahi. Nahinkhoa hi Pakai nanei nia pat a, na insunga a-ong lai jouse hi Jesu nahuhbing ding ahi, Pathen thangvah un. Hichu chu result number one. Result number two. Hichu chu khat kasei katin. John bung 10 chang 10 a chu asei chu abundant life. Abundant life kiti alhasam mong mong umtalou hinkho chu Pathen in aselect e, alhendoh mite hinkho ahi ne. Avah nom lou. Amen. Pathen promise ahi. Yes, result number two. Panna beipa hi Pathen in nasatah in amange. Hallelujah. A result ahi. Hallelujah. Pathen in mi alhen tengle panna bei mipa chu loupi tah a panna neiya asemdoh ahi. Useless become useful. Hallelujah. Tuna i gamsunga kavet na le, ven, pastor atam e, evangelist atam e, kadem nai poi sopite ho. Christian atam e, ahivangin Pathen in aman alhom jeh a i gamsung hi boi ahi. Pastor thilha nodoh thei kilhom ahi. Kaose sudam thei kilhom ahi. Khoibu center a thu kasei le kaose khat ahung pengthah in ahi. Akap tan, ahin jon tan. Ama hung dingdoh phat in Khoibu ho jouse akap tauvin, akicha pumpum in, kithing pumpum in akap tauvin ahi. Hiche nu chun nao ijat anehdoh ahitam? Naosen ahung peng lhalha nia mi ijat athai tam? Akichat uva ahouset ngam lou ahi. Pulpit a altar call ahung lut in, "Oja, oja, oja, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯡꯗꯕ ꯊꯋꯥꯏꯁꯦ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯩꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯜꯂꯦ꯫ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯣ ꯏꯄꯨ꯫ Ta surrender bole." Kithing jeng ahi, kithing jeng ahi. Nazareth Jesu min pot ta, Satan. Nang bolai chinu naman ham? Nang sem ham? Nachenna ding ham? Nang ham? Jesu mina thilha amangcha jing Satan lhagao chu akinodoh phat na, mi jouse kipah dan, nilhah langa chu haosapu kipah behseh a, kaose khat hung pengthah ati le kipah val a, vohcha khat sese va chu athadoh kit ahi te. Chuchu koi ham te kaose lou sesen vohsa kaneh kit u ahi. Pathen thangvah in. Pathen natoh teng le himom poi. Amen. Pathen mi alhen teng le manchah dinga alhen ahi sopite ho. Manlou dinga, manlou a koi dinga alhen ahipoi. Tokah nachoh hi, chen dinga nachoh hi, sangkhol ah dinga nachoh hi. Amen. Gari tol dinga nachoh hi. Hallelujah. In chenna dinga nachoh hi. Hallelujah. Nachoh jouse hi apanna um jeh a nachoh hi. Hitobanga Jesu in eiho eichoh jong hi panna nei ding le manchah dinga eichoh hi. Hallelujah. Pathen thangvah in. Amen. La naman le phaten la sa. Linda jong hi kotsu hoiya kakimuto lou nei. Kakimuto tile in neipun eigingmo lhon hih in lang. Kathuseina katina hi. Man la sa ahi, abang le love song asa ahi. Abang chu chunga hi nasatah Pathen a kimudohna neiya. Chai gospel nasatah a ana sa ahi. NC Doungel in la sem. Hijeh chun ken hiche nia pat a Linda hi kamelchih khat ahi nahi. Sopite, Jeff Hakai te holoi. LV, ipi ta Nehlal te holoi hi love song ana sa uva, thingnoi mi ana pang uva, ahung pengthah phat na tunia Pathen in nasatah a igamsung uva aman ahi, Pathen thangvah in. Amen. Tulai lasa ho jong hi, lasa tam intin Pathen in aman uva umlou chu. La sa uvin CD sem uvin tin ama neh ding kijoh kit ve tau. A talent hi Pathen a ahi a, Pathen a dinga mangcha lou chu. Hia la sem ho kapho chu ken. Pathen in ape, Pathen talent ahi. Amen. Gospel nasa chu kipa ume. Hijongle khatvei beh Pakai a dingin concert bol uve lang, Pathen a dingin missionary natohna ding sum hol tang vo. Ipi ham nangho dinga Pakai minin ka cassette nei chopin. A cassette ti ta. Pakai minin Pakai cassette chon ti ta. Kei grammar boipi pa kahi chu. Pakai na chu, Pakai na chu koi natoh na, Pakai mite natoh ding chu. Amen. Hilou ham? Pakai natohna dinga chu, Pakai thil chu joh ding chu. Hia chu second, started using the useless people. Pathen in mi select abol teng le, panna neilou mi chu panna lentah asem ahi. Hallelujah. Ka neo laiya, ka hahchan pen title chu ka insung uva, Sokholal, panna bei nahi, nahi. Hiche hi ka neh vahse. Oi, putanga ka neh hi. Na vam vam toh, i kihouna ho chu na la nal thei. Na vam vam toh, na hoi mo mo toh, na thaset toh, panna bei. Ahivang last teng le ka pan, panna bei hi jong, bu kineh doh tang. Ken, akhoh e, iti ni ho jong le bu ka mu tho tho le akhoh poi kati. Ei, lhu hoi chu la. Amen. Tunin phatah in gel tau sopite ho. Leiset chunga Pathen in panna bei asem poi. Panna bei kiti nangin na kigel ahin, Pathen in na panna dia ahen ahi. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Iti panna bei nahi dem? Meilhei hon na manchah chu la, juju hon na manchah hi la, Satan in na man hi la. Iti panna bei nahi dem? Panna bei nahi pon ahi. Amen. Kinai abang na chalpang kivoi le ka lha jam. Pale noi, na chih thei dan hi. Kei a vah le le ka hih na het jeh uva hi. Kot le song nei gonpi lou. Hiche lai a hi, phatah tah nei hen tup chet u chu. Vo mi ching ho. Nei bolna uva na sai. Athumna, outcome of selection, success, lolhinna. Lolhinna dei jousen khut dam u. Lolhinna ka dei e. Tun jong thil khat ka ngaito noi poi lolhinna ding. Songjang pa kisei sa le, rubber farm ka bol in a lolhinna ding. Hallelujah. Lolhinna ding. Amen. Ahivang lolhinna hi Pathen selection ahi. Hallelujah. Success in all walks of life. Hinkhoa kalsonna jousea lolhinna nga tamtah aman tan ahi. Hallelujah. Aumlouna muna amatsa kit nalai chu. Hallelujah. Pathen thangvah in um hen. Ipi asei ham tile, sopite, nga mat vang ahahsa e, nga neipa mat hi thupi jo ahi. Ka nung hin jui vo. Nga mat vang ahahsai. Nga neipa mat hi athupi joi. Na kichin diu chu ong. Proverb hi chu thugil hi chu, amen. Ken tuna hi. Sum nei ho toh kivop mai le, sum kinei jong le khoh lou chu. Tou tong hoi na ve ve leu chun na, mi vaicha toh kivop hi be ve ta. Tou tong ho bol theina kan sei de. Tou thang atam jo hi pon tho lou chu, mi pon tho lou hi alhu kichim hi chu. Mi thase mama, mi meidoi toh mi thase hi a brain ahoi ahoi. Ahi chu ipi ham tile, chol lou hela, mu ding an gel jeh uva chu idea tamtah pengdoh jeng chu alhu a. Mi thase le mi meidoi kiti alhu hoi chu. Alhu hoi lou se chu ka meipum langa gin alhu hoi ha. Hoi ha. Tou thang ho chu meipum langa gin nai le langa khu jam a chu langa. Kei le kei chomkhat hung kidem ing kati. Success, lolhinna. Lolhin theina jouse hi Pathen ahi, Pathen thangvah in um hen. Hallelujah. Hia Peter in tunia nga amat lou nunga Jesu amat jeh ahi. Nga tamtah jao ahi. Hallelujah. Lolhin kipan nei Pathen ahi. Amen. Vele chun Genesis 39 verse 4 a khu, Joseph, Egypt gam a ahung lhun a pat a hi, lolhin kipan in Pharaoh insunga, ipi ham, Pharaoh insung chu kum ijat ham? Kum 6 hita, hita ta kilhah ding chu. Kum 6 na lou mo? Ole kum 5 jo ham? Kum 7 na. 7 years. Neh ning ding, 7 years. Neh kimu lou ding kiti hi Joseph vision ahi. Hallelujah. Ahivanga Pharaoh Egypt gam a kilhah ding pa hi Joseph ahung lhun ta jeh in kilha la poi, khut leu de. Amen. Tuni jong pallena hi. Pathen neite, Pathen in a select te, Pathen deilhen te, Pathen mite, achen tam lai chan a pallen koiman atah jou lou ding, Pathen thangvah un hen. Pallen in abol lou chu lolhing ding ahi, ajeh chu Pathen in a select mite chu achen chenna gam chu Pathen phattheibohna chang ahi. Solal kang chenna pat a kakimvel hon khangtou ding. Acheng hon apoh chu agam in apoh lou chu. Manipur hi agam ahoi ahoi. Acheng ho thil atabang ngan ichen jiuva agam hi kisuse ta. Amen. Hia chu success Pathen a um ahi. Hia chu Joseph chungchang a chu kisun chu la, Joseph in abol jouse alolhing e, ajeh chu Pathen toh kilhakang poi, Pathen lhen mi ahi. Amen. Pathen thangvah in um hen. Achaina, Pathen in mi alhen teng le, is a promotion. Kaisangna. Tuni nunga Pathen na pengthah a, Pathen nung na jui a, Jesu toh na kivop a, Jesu lung na to a, tua kasei jouse na bol a ahile, Pathen select mi kiti chu leiset chunga nem cheh cheh umlou chu sang cheh cheh ahi. Hallelujah. He's a God of promotion. Hia chu ipi tile, nga manpa hi mi mana semdoh ahi, Pathen thangvah in um hen. Zakai chu sumholpa hin, sumholpa chu Pakai holpa hung sohdoh ahi, Pathen thangvah in. Hia chu tuna nga manpa hi, mi manpa Pathen in promotion ape ahi, Pathen thangvah in um hen. Bible chang khat reference kape nom in, Deuteronomy 28 verse 1. Kasei jouse le kathupeh jouse hi lunglut tah a boncha nanina najui ahile, vannoiya kasemsa nam jouse chung vuma asangpen a kakoi ding ti chu. I will set you high above all nations on earth. Leiset pumpi asunga cheng nam jouse chung vuma asangpen. Koi ham? Israel nam deilhen, Pathen lhente chu asangpen chang ahi. Tunin jong lekha lama jong IAS lam hihen lang, engineering a kitetna hihen lang, medical lama kitetna hihen lang, ipi ipi kitetna hijongle, vannoi leiset a tuni chan geiya topper hi Pathen deilhente ahi. American. Hallelujah. Meilhei ho lah a kasei le, Oja, nang nasandokpa Ishwar se America gi Ishwar duro. Lilong Bazar a pa thu kaseina in jon ho chu, hoi! Meitei gi Ishwar nate. Chaokhat Pathen gi Ishwar, rocket semba khoi gi Ishwar, nuclear weapon semba ngamba khoi gi Ishwar. Kan ti kit ta chu kei pa hi, natupau, demlou pa hi. Kakim kavel a pang nga le Meilhei ho kikhap cha chine, kalo le meh ding jong gel phalou kai chu. Na, chaokhat Pathen gi Ishwar. Thada paisin Pathen gi Ishwar. Tua kan sei vang chu amaho jong upai neilou ahi, Pathen thangvah in um hen. Tunin lungneo hih in. America sanna khu thil dang jeh poi, Pathen nam deilhente jeh ahi. Amen. Israel tuni chan geiya vannoi leiset a scientist minthang pen, America te minthanna jong khu American scientist ho khu Jews ho ngen ahi, Pathen thangvah in um hen. Pathen in mi chu khatvei lhendoh kalse chu anema koilou ahi. Hallelujah. Kiletsah ngailou ahi. Kilen ahitan ahi. Amen. Hallelujah. Kanung hin jui vo. Kei hi kiletsah kahipoi. Alen kahi. Apam lou lou chu mingol ahi. Hichu chu Pathen in tujingkah eihetsah u hintin, tunin Pathen in eiho hi asang ding mong mong a isem e ti hi sumil pou tin, Pathen in alhente chu, akihetna chu, ahunga hung thumsuh chu, mun nem a kona mun sang a koi ahi ti sumil pou tin. Tu jingkah in ibonchauva taona nei diu ahin. Pakai min in bonchan dingdoh ute. Dammo ho dinga taona iman diu ahi. Damlou tamtah taona ngaicha umin, ken ama khat khat a kataopi le kajo lou ding jeh a chu houin ahungin kati ahi. Adamlou jouse chu Pakai minin ilanga hungdoh uvin. Nahung tengle tahsanna nanei le bou hungin lang, tahsanna nanei lou le hung hih. Pakai in sum ahol poi. Ken damlou ho hi maicham kasemsah lou ahi. Sum a maicham kasemsah lou ahi. Pathen in angeh hi natahsan ahi. Numei thilongnu koma chu natahsan in nadamsah ahi ti ahi. Heal by your faith. Natahsan in nahinsah, nadamsah ahi. Sol a la dam nam poi. Sol a le taopa kahin, asudam dinga chu Pakai. Amen. Ahivanga nakihet diu hi, naneh khel jeh le nadon khel jeh a, bol lou ding nabol jeh a, Pathen jepna nahi khah louva, nalung nahei angai. Lunghei ngai. Pathen in alunghei ho chunga hi lunglhai a kipah a na athoh ji. Asthma vei nakhut dam o. Asthma vei nam val nakhut dam. Asthma vei. Nang nei chu na. Asthma vei nang na. TB vei nam val. TB. Sungnat, asungna, asungna. Aoina, sungnat. Gilpat, gilpi nat. Dysentery nat. Holna um am, holna? Pile case. Nakhut dam vo, pile case. Natna chu min chih kapatna kagaosap ding. Hallelujah. Ahile, adang natna, ipi adang natna um am? Lukhingna, natahsa chung sana, atophe sa jina. Thajungna, kongna, thajungna, kongna jaona. Pangpehna, thinna, um am thinna? Thinkha na um am? Thinkha sung um. Kidney na um am, kidney? Khat um. Kalna, kidney ti chu kal ahi chu. Adang, tua isei lah uva jaolou natna adang um am, isei tiu. Sinus. Kengna. Pakai Jesun, tu jingkah hi keima eisuhdam ding ahi ti, katahsan e, ti nakhut dam tiu, katahsan e. Hallelujah. Tunia adam ding ho jong, adam ho, adam ding ho jong, sulal vanga adam ding khatcha nampouve. Sulal jal a adam ding nampouve. Natahsanna pa chu alhina, natahsanna pa chu Pathen in ventin pha asah le, nachan ding alom chu nachan ding. Hallelujah. Ahivang lungneo hih in. Konkhat buthi bei a kataopeh in, akinungle a pat a buthi vei talou ahi, lhu talou ahi. Konkhat aphah natna nei in, taona kanei in, phah talou ahi. Konkhat thajungna a keima real ka unu tah jong, athajungna chat theilou ahin. Taona kanei a, nomtah tah a natoh ahitai. Pathen a dia himong poi na. Mipite ho, Tuni jingkah hi langa damlou ho hi kataopi ahile, Pathen in natoh ding ti katahsan e tiu sin khut dam vo. Mi hijat in Pathen koma itao uva le bola Pathen in donlou a koi dam. Ven ho hi hospital nache teng le sum tamtah naleu diu ahi. Amen. Namatdoh na ding maimai a 10,000 val naleu jeng ding ahi. Ahijongle tahsan hi Pathen lunglhai nahin, tujingkah natahsan ahile, natahsan jeh a, tuni dan moment a pat a hi, tu jingkah a pat a hi, nan nalha ding ahi. Hijeh chun tua hi itia ibol diu ahi. Natna laitah a chu tahsanna nakhut nakoi ding. Aluna ho, nalu natham ding. Nanatna lai lai chu nakitham ding. Chulai tah chu nakhut nakoi ding, ken taona kan man. Mipin taona kan man ding. Tahsan tan. Kei jong paralyze kahin, Jesun eisudam ahi. Kachapa jong paralyze in, Jesun adam ahi. Kachapa alenpa jong a-ekho a, turin chunga thi dinga um ahitan. Nazareth Jesu mina kasamseh nahile, a-ekho chu khatvei tana tanga dam jeng ahi. Hiche Pakai a dingin imacha ahi mong pon ahi. Hiche Pakai chu ilah uva um ahi. Hiche Pakai hi ilah uva cheng ahi. Natong dinga cheng ahi. Thil kidang bol dinga cheng ahi. Bonchan taute. Mipi bonchan taute, keima achaina kahin sei.